So ngo mapé, aíké bíro bírmangé gomna ngo ngasod sém kadumsumílo aiyépé émna. Video sém lai thumbnail sém kala kinnungai pobo réngama, émdakomsin ngajjoko réngamém lusarsubipé émna médung. 3 din giyébo, agom lulamala, sé Lakhimpur Medical College sé sikitsa iladung, réngam dopé ngo lusarsubipé émna médung, ngom kangkiné dubopé, ngo na Mixer Denuram, ngo amin Denuram Tayung, ajjoné YouTuber ko ngo réngam lopé lengkan bila dungai, lodudum video ngom lengkan tíla dungai, supak lengkan langkuma pidung, kai kíddíné ngokké bemar gan aipé bottapakpé idung ngok bemar sé, mittup sokké aipé bottané bemar kidung aru lunggu sokké aru aki kinam aipé bottapakpé idung ngokké kinam sé aima pila gídung. Émkunamé réngam ngoluk Mising réngam dopé ngo takamém kumdanna ngo ludung. Ngokké sé aipakpé bottapakné bemar sém kadumsunam légapé appíng Mising réngam takamém kumdanna request dung. Sé kéké binam account number solo nolu éddíko bilarang nolu ajjoko ngom bidum sutek émna appíng koropé ngo kumdanna ludung. Ngo 3 din ko piyapé sé Lakhimpur Medical College sé sikitsa iladung, poisa pati tíngga kuma aru 3 din kopé ngom kaibo ngomdak. Aru 3 din dopé sokké aima mílo ngom oinu dopé transfer iyé émna, émkunam poisa pati sin tínggama pidubong. Émpila ngo Mising réngam dopé lupangko kadung. Nolu moi mésongo mapé, aíké bíro bírmangé gomna ngo ngasod sém kadumsumílo aiyépé émna médak. Odokké ngo Mixer Denuram bai. Odokké appíng kangkiné dupé, odokké appíng ngo ngasod sém Mising réngam éddík duji kadumsupé lagé émna médak, odok video sém share lígbilangka. Ajon aron dopé bíro bírmang dopé okolai bang aru kangkiné tanié lenné jiba. Odokké sé Lakhimpur sé ngom sé Mixer Denuram Tayung mé kangkin domílo Lakhimpur Medical College so ríksulaipé so dung. Odokké ngom phone asi luposulai sé kéké duné account number solo nolu nailik biteka ménapé poisa pati ngokké puram gamnungku. Odokké ngo dekko lugé mabong bojéko agomém lula.